Oke, dono tum kado ko beda me pun phalang ke di alam mang arjit ding piglo ni live vlog se silam le athe reason mange ni na je thani da palama ni da coaching and bomb masi hedi sub support dure chelo pen arbe da jang ping non ki dine arbe jang ping an ma di la pen vlog se silam phan da sung pingan athe ni lige travel bang bcc focus lo amase travel a vlogs tame wanun de lo arbe ge jang la pen ge dolo penangan situation la pen ge non pini vlogs labang ke nili YouTube journey andam title thumbnail ben chini po nili copy sikit tok pon ma la pen ke nalitum thumbnail ben stame chini poniklo copy sinili ke tok pon ma poke athe pini nal num han ke cheng ben ki junang than pon jige la pen lo aprang si ke cheng si ge la pen lo nili YouTube journey on an income ben si ke cheng ma la pen ke nili monthly income ko on ma la pen ke nearly 2019 to 2022 nearly mane nearly vlogs ka selam la pen ke lang sun ka pache thang ba mane nil methang adim mate Karbi Anglong polo mate lang sun dopi ka mase nearly la soang bong nearly ko ana lang son sik pache thang mane pache thang dunji phan bor idun polam lo mase hidden waterfall plus la tourist mate la picnic spot adim pen same include pun laplo hai la mane ko anma waterfall la same nili is bang si is Karbi Anglong na sinili waterfall bang ka selam ki ong thu hai mase la west bang ke apor cha tonte pen lo heta west tame nili ke thom alang sun bang nili pache thang ponji phan bori pon lo la pen ke nili vlogs long ke paklang pon ko pi alang sun ma pini la so video long related ko la pen ke vlogs bang ke mane der ot attack thi ot attack samena no ke cheng ki julang thor ko te chini ponik po la pen ke ake me short a video lang ni po tenali tom Instagram no na follow ignon Genuvlogs marlo enam tom da reels lang polong je ni likedam journey ko pi ma ang ton ason nang li tom thek ponlong lab ji hodak Instagram reels long la pen ke tom la so a video waterfall include pon ke la po hen lo isi bang ke che thang tang lo hai sa ka che thang the apod bang se bisi ni li focus lo la si hidden waterfall hai dona to la si arlo nili mane niri sangho to men mane hola dak dam si lut dam se la hidden waterfall ko pipi ma ke do mane do pek nili alias nang paklang bon po puye bong romon da do bong romon han che hang de lo dak hoti long alamai nili apor se tonte de ti mase la bong han che hang de la mase la so alias long tok lab lo la dak 33 waterfall do la si pini 33 waterfall afotes taminang le tum thihek pan lang ponlong po la ben ke nili chemang hu sedan lo list tok lang set an lo yo isi hini kali 33 waterfall manela ke thang pen ka thang tang te mate hidden waterfall include pon lab lo la da la si 33 waterfalls do la si ka do ko is tame lang pon interesting pig di me thang same chemang hu sedan lo list tok lang set an lo yo some days tame dolang ta nili la ke dam an ki un an bang si la dak so list long do cholo stame mane ako birta long pon bom lo la penang than bon nang than bang ta do lo de la so dilong ta ko waterfall do lang postame pale daim phani bor I pon pik po la pen ke bor I pik ji dono to tas nang le to makang ho nang le to support si ke nang so la lo asi ke le adima do lang de dono to la bang ni ke pale an polo ni ri sang ho pen la pen to tang te video bang le pu start pon la to tante don tum pini bang ke nili ke cheng sequence tame nang che than pon lo in my YouTube journey comment ning kan pen ma la pen pini ang polote nge ke cheng si YouTube journey ke 2019 pen sini bi pang cheng 19 20 21 22 non 2022 an lo la si nili ako uthon include pon ke nili YouTube monthly income pon an lo polote nang le tom nili labang AC rules lo je YouTube pen pathan thanong le je ko ansi mane monthly income long ma po stame nang le tom Google long search da moi OnePlus Nord CE phone hai so phone पर nang le tom search da moi kalte Nord 2 OnePlus Nord 2 phone nang tom search da moi ke hola ko ana price di la hello dono to na pen ke non isi conclude pon bang ke neme thang chamang hu serlo je langsun mane la so langsun 2019 pen lo ke cheng 19 2021 mate 22
tuan lo la soang bong penili langsun metha chama husel lo list ta top langset lo masih 33 waterfall ando manela lower low pata dolo hidden waterfall plus la kache thang tang example la Lochinglangso Langvoku la hai pen include pon la athe nil ka include pon kala pon la nile YouTube channel long pp lang sun ke paklang pon ma la so lang sun sinili mane ke paklang pon ji mate ke than pon ji dona to la se ka to ko screen long le lang pona la se ke cheng si lang sun ke lo pon lo la ben dona to ke cheng si bang ke nami to screen long lang pon no Kloklar Waterfall la pen ke la so lang sun ke do ke la ke paklongkam arong nasido terang arong mate lapu ili tongi pu ke Dikrutpi Waterfall mate belukhat mate Dikrutpi hela la solang sunana si Kloklar Waterfall edo apen screen lo samai nang dong thek ponong po alang sun samai lang me pegandi labang hidden waterfall lo donato Kloklar Waterfall lapen ke non next dam thuna Bithilangso Waterfall labang ke dena rong nasido mate dendong labang ke ha Kanthilangso ahin nado lake nale tom kecheng silang kona Kanthilangso Hurnathpi lapen ke Bithilangso jo la pli alang sun daksi si cetok bet lo dong to lapen non bang ke eli tom third labang ke already kache thang tang ha kiling chongkret a film pen lo labang ke Dikrutpi alang sun lo dono to ngapain nang litong laso screen long sampai lang pono Dikrutpi alang sun jo alon do pigandi dono to el lapen ke non si ke bang chu bang ke Langvoku Waterfall lake Langvoku ke lake dono to nan sampai chini pon po labang ke lapu manja road na lo dam lo pulate Langvoku lang sun thek ponong po lapen Langvoku ke jo ang screen long lang pono lang mes senandi lapen ke lake thang tang lo de dom dom lapen non bang ke Hurnath Waterfall ko labang ke Hurnath alang sun bang ke lapen ni ke mango nang tham pon lo Kanthilangso Hurnath lapen ke Hurnathpi lapen la sang bong edo ke Hurnath lapen ke Hurnath peneta dolo mandir ko ta dolo la so tung masi dolo lapen ang zum tai screen thak ponong po map pan nili pura serially ten pabong nong chen lo ke do di and Hurnath Waterfall ko dasila so Hurnath Waterfall pa lang pon tha dam to non ke Langlongho Waterfall la kuna lage do la ke Selawor nasido Langlongho Waterfall la si la sopo same na tum lang pon tha la pen non bang ke Korkanthiso langsung dono to lage kuna se ke do na tum chini ma Korkanthiso langsung ke lage lata Selawor nasido lo dono to nasi nang tum la screen no lang poni tha non manget Tarabasa langsung same screen no lang pono ke non bangke Borlangso Waterfall ne lifelong pen kang tui nai la so inglong kang tui na ardu jet lo la pen ke niri sangko tum da do lo la pen ke Borlangso langsung ke la ke Langlokso na si do do na to na se ka do ko screen no lang pono la Borlangso langsung along to pingan lang mit pingan la bangai hidden waterfall la pen non ke udarganga waterfall pola kona lo ke do la ke parokha na si ke do udarganga waterfall po ta la so langsung ke non bang ke mane bondhu check lo hai mane la so langsung lama da isi controversy to ko masi la so langsung pon bang ke mane nili da include pon de lo je nili video lo paklang pon puhan si include pon de la ini ke include pon pelo pulo non la so langsung bang ke ni lifelong pen kisung nai la pen ke risk nai langsung ke la hen lo Hurnathpi Waterfall pula ke kunna lo ke do den na rong sido nili nan thang pon lo ke di don tum Kanthilangso Hurnath apen ke Hurnathpi la so Hurnathpi ke dam sum pik an nili la so arbe ta jang apen ke tu telisum pe na le tum nili description on pipon chappo dono to mane la so langsung la 33 waterfall na ta apor ke do hot comment tum apor ke do la so langsung si lang chat na dono to la se Karbi Anglong langsung ke do pik jong se research kuri na pa mekalo pulote la dono to normal klobor waterfall la so klobor waterfall nang litum arjulong lelang ma la bang ke vir varna si ke dolo dono to enili non ka arjulong aten ke news long ta arjupon long lo
lapen ke klobor waterfall ke non lapu picnic spot ka selam bom lupu mane kosone nili ari dingolo explore dam desna mo apor mesen lote klobor lang son kelang dami phan bori pon po tani arju pon no je klobor lang son mane virwarna sido lapen ke la solang sun ke mane selam pon bom lo pul son arju pon no kosone ne chini nilang hai lapen ke non virwara lang sun dono to la so virwara lang sun ke kunna si ke dolo dono to virwara lang sun mano la ke amen masih virwar ang bong si dolo puke mukaso la puke virwar la so ang bong si tim si la so lang sun ke do la si dono to lang ponika virwara lang sun and non man ke 14 waterfall an la de ran tu and Hurnathpi Waterfall Hurnathpi langsung ke kopula la pudi lai road na lo dono to la si Hurnathpi langsung ke lang mit pick up la pen ka do ka wes tame lang ponik Hurnathpi Waterfall la pen dono tom Arlongrupat Waterfall mate Silveta bubang apa cek thang unang nelo sitame Arlongrupat boleh pace thang pona ate ini tom emet thang alam aki bangle pace thang pona la pen ke Arlongrupat la bang ke Silveta road masih dolo la si la so video sampai lang pono la ke kace thang tang lo le di daga picnic spot dolo sampai la ni video la include pon la hai mas la si paklang pon la de don la si lang poni kha drone shot la pen non bang ke Dikrutso Dikrutso Waterfall labang ke do ke lake paklong kaman na lo nili na paklang poni nang than mani ponon map pe nili paklang poni pode ya don la dak ke do ke yo ke cheng si bang ke Dikrutso lo mati di Dikrutso do pen ke Langlongho Waterfall Langlongho de pen ke Kloklar Waterfall de pen si Dikrutpi lo don to mate belu khat pun don to jo jeng ron lo langsung la si Dikrutso langsung ke dam same lake risk pick an lo de la ni risk ka cha than an ma ke lake risk pick an lo khangjang lo lake athe la suhut nili tum kele dam ke lake innar habit innar ki thur miracle si kele dam lang don to la an lo jo la si la so langsung ke Dikrutso Waterfall po la si lang poni tha and don to non bang ke Langlongho Waterfall mate la Dikrutso langsung hai katla so langsung amat lo la Dikrutso de Langlongho de pensi Dikrutso lo dono tom la si Langlongho Waterfall mangke nangli tom lang poni na screen lo and dono tom la Tokolangso Waterfall ku ke cheng si bang ke lo pen lo mane da isi interesting alam to de dono tom Langlokso long ta Tokolangso Waterfall pu do la pen ke sangti hidi mate bali pathar pulong stame Tokolangso langsung do stame amen ke sibet stame adiman praktek labang la si non Langlokso Tokolangso Waterfall bot bangle lang ponik na ya dono to and dono to non bang ke 19 an thule ke ban today non ma Selawor mate binhum alangsun labang genal tum chini pon po non ningduk alamang ke la pulang tujuilo yo athe non recently ipi same che boy juilo lalo masih sabso ining thuke dolo athe binhum Selawor langsung ke kache thang ponlo la pen ke ondum same lang poni tha binhum Selawor langsung and non bang ke Doidaklangso Waterfall pudono to laso Doidaklangsun ke kona lo do don tunan chini ma labang ke malongari kupulo labang ke pahar line kupuna the don to lapu belukhat road na the nangle tum la belukhat dam atwar do la ke cheng si la kilut lapu bang ke lapu towar bang ke belukhat ke dam mate Dikrutpi ke dam ye towar do en lapu bang ke Janaghat semelang sugedam towar mati laso kilut pen ke chela char ban laso inglong kang tui align ke thek ponong lasi malong ri pu ange lasi and non bang ke oklongku ko pula don nangli tom la bang ke Tarabasa long sido laso langsung mangai lasi ka do kami same oklongku langsung same langpono dak bang ke historical place la bang don lasi langponik and non bang ke Kasochan mate Sirimlangso Waterfall po labang ke Kasochan nasi dolo dono to lasi ka do kasame lang ponika and
and donatum non bangke yo chethanbom anlo 23 waterfall lo donatum non bangke la bangke Lochinglangso langsun upulo ke do la bangke binhum Selawor la puna sike do donatum nasi Lochinglangso langsun stame dax stame risk pick khangjang athe ing phat pendang lok to mane totally adventure pick donatum la so alangsun ke dam ke Lochinglangso buke lasi Lochinglangso langsun ke la ke binhum Selawor na sike do lo la pen ke alangsun ta ding pick khangjang donatum lasi langponi tha donatum tim langpong alangsun kuna la ke do la bangke longnit ana se do donatum lasi langponi tha longnit long stame tim langpong langsun do and donatum ako puthot non bangke 25 waterfall bang thulo la bangke langmili alangsun la kuna lo ke do la ta longnit ana sike do donatum donatum non bangke ya 26 amang thulo non bangke o suchi rock la bang kuna lo ke do donatum chini ponik ma chini nelang pote la ke den na khak nak si do lo mate manduli na o suchi rock alang sunang dong thek ponong le lage di lang ponik non ja ke langsung mi ge thang thelo ti kai Polangso langsun la bangke dolamara nasi do de donatum lasi kai Polangso langsun bangke already dake tourist adim na cheplang lo la penke picnic spot sa cheplang pon lo la penke adim same me pik khangjang lo donatum nal tom lang ponik thayo and non bangke viku langsun kono le do hamren pen kilometer phodoji viku langsun ke la penke la sud Vikulangso la bangke West Karbi Anglong donatum West Karbi Anglong hamre nasi dui Vikulangso ke la bangke la sud nil dom socheng trekking tour hutsi la solangso same explore pon long lo donatum nasi Vikulangso lang ponita non bangke 32 ang thulo donatum Thai upsir ke lake lapu West Karbi Anglong a border pen lapu Meghalaya a border matela Assam pen Meghalaya border aching den sila solangson ke do Thai upsir waterfall lapu Meghalaya road ke dam nalo donatum nili map pilapo hai lasika do go istame Thai upsir alangson langponi that donatum alon do pikhanja donatum Tokolangso punili pamu nang thampon la ke chengsi ke Langlokso long do lapen ke sangti hidi mate bali pathar nasi do lasi Tokolangso alangson istame langponi tha alon do pikan donatum je and donatum nangle to phan kaddo kowe ka binglong ara lapen ka bira do an phan ki cheng sibang ke lapon hello nangle to ma here jume nangle to makang hona support pen sila analang sun istame nili phan ninga pathe pono lapen ke nili la anlo jo mane lapen la solang sun pache thang 33 waterfall lapen do thulang donatum la solang sun do thulang mane kele lia dim do ulang tame nili un ane bori pon po palle poni phan lasi donatum ka do ka we phan tame description on damra nangli tum la 1 to 33 waterfall nang tum lang ponon isi silang ponon apor mesen lang ponon athe ilitum ka binglong do an ka bira do an phansi tuning ripono nangli tum lang support ponon donatum ningna pathe ponik tha donatum la donatum behind the scene ke puhlo yo puye bongman puna poret bomlo and donatum alamange kaddo ka we fans tame choro par pe ganlo athe nangli tum ke chengmen ki jut nanglang dum thor pot abi jut ding olone thi olone sa ding o same nangli tum ke cheng ke ki jut nanglang pon thor pot choro par pe khangjang lo la choro par pe la pen ke donatum ining karong bangala pen lo Genu family kacheplangi non bang 100k subscriber plengda po 100k Genu family plengda po donatum kalima galang donatum lasika do ka wisame nangli tum un anke ana support pon tha la pen ke un anke share pon ik 100k leda po la pen ke Genu family tame 100k popleng pon serang rang na donatum to tangde pinya video ke lan vel lo lasin next arni le chetong thuna kardom karbeng long and never give up in your life donatum